dajcie nam próbkę swojego rzemiosła. Jakiś monolog, pełen patosu i namiętności. Okrutny Pyrrhus, cały w czarnej zbroi, ciemnej, jak jego mordercze zamiary. Noc przypominał, gdy trwał zaczajony w drewnianym wnętrzu złowieszczego konia. Teraz ponurą czerń pokryła inna, straszliwsza barwa, tym zlany od stóp do głów krwią ojców, matek, córek, synów, zbiegłą od żaru płonącego miasta, co przyświecało potępieńczą łuną morderstwu swego władcy. Rozpalony gniewem i ogniem, pokryty skorupą skrzepłej posoki, jak mieszkaniec piekieł, toczył w krąg okiem, jak karbunku krwawym, i wszędzie szukał starego patriarchy. Króla Priama wreszcie go znajduje w bezsilnej walce z Grekami. Miecz starca, już nieposłuszny wątłemu ramieniu, ciąży bezwładnie, wymyka się z dłoni. Nierówne starcie, rozcieczony Pyrrhus naciera, i choć chybia w ślepym szale, sam świst i wicher okrutnego miecza rzuca na ziemię osłabłego władcę. Zdrętwiała Troja, jakby cios przeczuła, bo oto nagle jej płonące mury walą się w gruzy i ogłuszający łoskot wstrzymuje Pyrrhusa. Miecz jego, który już miał opaść na srebrną głowę króla, zastyga znienacka w powietrzu. I tak zamarły jak portret zabójcy stoi Pyrrhus unieruchomiony między zamiarem a jego spełnieniem.